olsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Bunlar ne? Bunlar yukarıda duramayacak kadar yaşlı kitaplar. Günaydın. Bugün sabah. Konuşamam, o kadar uykum var ki. Ya klasik benim sabahları uykum sorgulamıyorum artık ben. Saat 9'da 9 var, benim 9:25'te dersim başlıyor. Ve geç kalmamam gerekiyor. Şu an durağa gidiyorum. Yoksa hoca derse almıyor. Kahvemi yaptım. Çantamı aldım. Kombin böyle. Şu ikisinin renk uyumu yok. Ona bakmayın ama böyle. Fotoğraf istemez. Sadece hesabı açarsınız. Benim adıma hesap açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizi bir güncellemek istedim. Ben eve geldim, yarım saat falan oldu. Şuraya oturdum ve bir saattir TikTok çekmeye çalışıyorum. Kahvemi termosumdaydı şurada. Bu sıcacıkken hemen bardağa koydum ve kahve içiyorum ve TikTok çekiyordum. Sonra sabah bir tane video çekmiştim. Çantamı hazırlarken bir video. Onu editleyeceğim. Şimdi onu paylaşmam gerekiyor. Bu şekilde. Olmadı ki. Ay yanıyor. Yanıyor canım. Farkında olmadan etkilenebiliyoruz. Yerine oturur. Arkadaşlar şu an salatalık arıyoruz. Brokoli mi? Şeftali, muz. Yulaflarımızı süslemek için. Günaydın arkadaşlar. Şu an otobüs durağına yürüyorum. Saat 9:43. Onda dersim başlıyor. Ortalama yol olarak buldum. İkinci adımda her bir gözlem değerinden ortalamayı çıkarmam gerekiyor. Arkadaşlar şu an kütüphanenin lavabosundayım. Kütüphaneye geldim. Bu şekilde ders çalışmam gerekiyor. Dün Azra'yla bir konuşma yaptık. Zaten onu çektim, size koyarım. Hıçkırık tuttu. Yatay geçiş yapmamla alakalı, ders çalışmamla alakalı. O yüzden kütüphaneye geldik. Arkadaşlar şimdi kütüphanedeydik. Bir şeyler aldık ve futbol maçı vardı. Mola verip futbol maçını izlemeye geldik.
yeni uyandım belli oluyor mu orada? Arkadaşlar benim çok uykum var ve okul bana yaramadı galiba. Ben anlamadım yani. Şimdi tarihlerimiz kaç biliyor musunuz? Benim hiçbir fikrim yok. Sadece bugün çarşamba olduğunu biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum. Saat de kaç onu bile bilmiyorum. Ben böyle bir akşam ezanından sonra bir uyudum. Yemek yemedim. Hani normal bir yemek yemedim. Okuldan geldikten sonra kendime bir salata yapmıştım. Onu yedim. Sonra küt uyumuşum. Saat şu an 9'u çeyrek geçiyor ve 16 Ekim'miş. Bilgisayardan kopya çektim biraz. Şimdi bir tane Beypazarım var. İlk bunu içeceğim. Çünkü okulda yemekhanede bir yemek yedim, tamam mı? Böyle tavuklu bir yemek vardı. Tavuk pişmiş fırında. Onu yedim ve yer yemez ve midem dehşet bulanmaya başladı. Anında gittim bir soda içtim. Hani erisin bir an önce diye. Edemedi. Ve hala midem bulanıyor. Bilmem zehirlenmiş olabilirim. Şimdi bir tane daha soda aldım. Bunu içeceğim. Sonrasında kendime böyle ziftimsi görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Görün ama artık. Bundan yaptım. Kahve sıcak. Şimdi gözlerim de çok acıyor. Makyajımla uyumuşum. Kalktım direkt makyajımı böyle sildim. Gözlerimin buraları kırmızı hatta görüyor musunuz? Gözaltı torbalarımı görmeyin asla. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben size güncellemedim 2 gündür yani. Benim yarın iktisat diye bir dersim var. Yani ekonomi dersi. Ve bizim hocamız, canımım, best, o kadar seviyorum ki. Yani aslında adam çok tatlı bir adam ama bize 2 haftadır size sürekli sınav yapacağım deyip durduğu için ve sürekli böyle tetikte beklediğiniz için birazcık böyle sinir katsayınız yükselebiliyor. Şu an bilgisayar açmaya çalışıyorum. O yüzden 2 iş yapmaya çalışıyorum. Bu nasıl bir çirkinliktir? Bu yazım çirkin değil de. Çirkin yer daha. Bakın. Bunlar da çirkin şeyler. Yazım güzel ama. Baksanıza. İktisada bir çalışayım, yarın bir sınavım var. Allah kahretmesin. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsunuz ha. Gidip Instagram'dan takip eder misiniz lütfen? Instagram'dan takip edebilir misiniz? Instagram hesabımı şuraya koyarım ya da buraya koyarım. Hem de açıklamalarda linki mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. Şu an Instagram Reels atmıştım az önce. Beğeniler geliyor. Siz de beğenebilirsiniz. Öyle o zaman ben şimdi kaçıyorum. Bye.